przygotowania na niedzielny obiad już trwają. Ciekawe, sprawdzimy niedzielny obiad. Zapraszamy! Tu, 20 marca, posłuchamy historii ludzi. Liczę na Twoją obecność. Przyjdź, bo chcę Cię poznać. Jeszcze się nie widziany. Zabierz dzieci i przyjdź na Agapę. Już po niedzielę o 14. Zapraszamy. Agapę? Już w tą niedzielę o 14. Ciebie też zapraszam na wspólny obiad w niedzielę na 14. Przygotuj się na niedzielną agapę. Byłaś, spóźnimy się na Agapę! Przecież to dopiero w niedzielę zdążymy! Mam pomysł. Wiem, gdzie spędzę niedzielę. Piotra Skargi 1. Do zobaczenia na Agapę. Ja już tam jadę. Fundacja Młodzi dla Młodych przy parafii Świętego Mateusza zaprasza na niedzielny obiad do Auli Świętej Anny. Szczęść Boże!